Коронавирус чирлисен йышӗ республикӑра ӳссех пырать. Иртнӗ талӑкра кӑна 107 ҫынна шута илнӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа ҫак амак 11 600 ҫынна аптӑратнӑ. Лару-тӑру йывӑрланса пынӑ май Чӑваш Енре вируса хирӗҫ кӗрешмелли йӗркесене те хытарса пыма тивет. Роспотребнадзор студентсене тата 5-мӗш, 11-мӗш класс ачисене инҫет мелпе вӗрентесси ҫине куҫма сӗнет. Кун пирки коронавирус сарӑлассине асӑрхаса тӑракан оперативлӑ штаб ларӑвӗнче калаҫу пулчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Чӑваш Енре коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру йывӑр пулнине иртнӗ эрнере Раҫҫей правительствин канашлӑвӗнче палӑртрӗҫ. Чирлисем валли хатӗрленӗ койка шучӗ 5%-ран сахалрах юлнӑччӗ. Ҫак кӑтартӑва 15% ҫитернине пӗлтерчӗ сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Ковидран сиплеме республикӑри больницӑсенче пурӗ 3040 койка йӗркеленӗ. Тепӗр 240 ҫынна Чувашия курорт санаторире йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа хальлӗхе чирлисем валли 460 ытла пушӑ вырӑн пур. Анчах ун шучӗ кунран-кун чаксах пырать. Шупашкарти иккӗмӗш больницӑра уйӑх ытла ӗнтӗ ковида хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх ку амакран хӑвӑрт сывалма йывӑр. Ахаль грипп, ОРВИ чухне вӗсем 4-5 кун чирлеҫҫӗ те, ну, сывалаҫҫӗ. А ку кӑшӑллӑ вирус питӗ йывӑр чир. Вӑл ӳпкене ҫеҫ мар, тата ытти органсене те мантӑвать. Чӗре чирӗпе чирлекен ҫынсен вӗсем йывӑрланаҫҫӗ. Ҫак чире ҫаклатсан. Сахӑр чирӗпе чирлекенсен тоже йывӑрланаҫ питӗ. Чире ҫӑмӑл ирттерекенсем те пур. Вӗсене тухтӑрсем килте сипленме сӗнеҫҫӗ. Кирлӗ эмелсемпе йӑлтах тивӗҫтерӗҫ. Ҫак тӗллевпе ҫӗршыв хыснинчен региона 45 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Препаратсен пӗр пайне кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Чирлисем вӗсене больницӑра терапевтран илме пултараҫҫӗ е волонтерсем киле ҫитерсе парӗҫ. Роспотребнадзортан пӗлтернӗ тӑрӑх коронавирус инфекцине ҫаклатакансен йышӗ ӳссех пырать. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсем те ытларах чирлеме пуҫланӑ. Ҫавна май республикӑра коронавируса хирӗҫ кӗрешме йышӑннӑ йӗркесене хытарма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, суту-илӳпе кану центрӗсенче апатлану вырӑнӗсен, ачасене хушма пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденисен ӗҫне вӑхӑтлӑха чарма сӗнет Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Ҫав вӑхӑтрах кашнин харпӑр хӑй сывлӑхӗ пирки шутламалла, ансат йӗркесене пӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта маска тӑхӑнма манас ҫук. Ларса пыран троллейбус ҫинче кондуктор. Вӑл калать, конечно, маскӑсем тӑхӑнӑр тесе, а маски хӑйӗн кондукторӑн. Кунта антарса лартнӑ вӑл, кайлать, и никама та каламасть. Каламасть. Питӗ сахал информаци, питӗ сахал ҫавӑн пек ҫынсене ӑнлантарса памалла. Питӗ каласан, конечно, медиксене, может быть, пире ҫӑмӑлтарах пулать, ун чухлех, ун чухлӗ нумай ҫын выртма килмест. Скорый помощьсене ун пекех чӗнмеҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн ҫӗнӗ йӗркисем тӑрӑх коронавирус пуррипе ҫуккине палӑртакан теста лабораторире 48 сехет хушшинче ирттермелле. Кӑтартӑвӗсене ҫынсем патне 2 талӑкра ҫитермелле. Министрсен кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ Михаил Ноздряков ку ӗҫе тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.